Lumbajong Youth Team amai phu Hidim Timung, Secretary Harsing Hanse, Finance Secretary Enjoy Tiso, AJS Thengbang Ingleng, atum ahinpen Jalin Ponsi Ahavar kahumri damthu. Pinpur ponme Lumbajong Constiteuncy Diphu Rongsopi pen kahelo kilometer inkoira ke thomvetlo Bonta Disama hini ahavar nonpu arni anta Kachingthur dun avarsai ke asap thek ponlong lelang eson kemahang hudam meme alam abang ke government atum ahinpen Rong atok ano Keso kachelang avarsai mesen nangji pumatha ponsi Disama hini Hidim Timung arong along Medical Sub Center Kimlong ponlo Bonta labang so ahem ki kim pondet ningkan kepleng thu lo Bonta ahem kang pupon pedet ke manghu pon meme binong puta Lumbajong Youth Team ahinpen ningduk cepaklang ponlo lapente hadak arat atum sitame Lapuson akisung komantusi jokpon unpoma puta ningduk cepaklang pon renti athema haladak arat atum Keso kachelang ponji aphan paracetamol imu chonamdamji aphan anta kilometer crazy an manja dam nangji laso kisung pen kechepajok ponjia phan Pura Rat atum thurpak pen Karbianglong Autonomous Council Medical IC Khonsing Rongpi aphan sitame pinpur alo apong pi pajer damlo lapen alangli sitame ningkan suruhini rakrener kep aningkan hud alangli chikloi jonjoni angbong nang ingpupo Doctor atum aphan Nangtoi popusi lamchak chipidun lo Bonta Doctor Nurse Nangtoi ke aphia lamlo Biroi Chainong aroi si chemandet lo Lapuson Lumbajong Youth Team atum humri damahut thek ponlong si prabjin pen labang so ahem ingpu pi sarak nangji Doctor Nurse Nangtoi sarak nangji pusi Lumbajong Youth Team amai phu pen KACCM Dr. Tuliram Rong hang lapen Khonsing Rongpi Medical IC KAC atuma phanchuning ripadopon News Tech Report Inglongkiri Abirta Nilitum dak Disama number 2 Hidim Timung along kedo Medical Sub Center labang so nilitum Lumbajong Youth Team nako humuri bang lo atau itu Lumbajong angkang pik ko humuri tamut Lapuson theklang lo Disama number 2 long pustame Medical Sub Center itu cuma jording dego sta piniani rata theklang prong lo lason sudalang labang so ahem bikin gelake 2010 and 11 aningkang siki kopi pasti piniani dan yang kupu deh lasi nilitum Lumbajong Youth Team labang so ahem dong si prabjin pen las bangso aningkan jong si kupe pulote ini tum kachesong bang pada ponji pipon ma pulotang te kidamtang piling an ke ningkan pilo alangli medical in charge IEM halak Khonsing Rongpi ini tum memorandum ki pi ke pajiram dol halasut alangli long ini tum long voice record ke dok video record do halasut alang Disama arara phan alang ketichak do Disama number 2 labang so medical sub center bangke ciklo jonian bang tanote labang so ahem nang kang pulo Doctor Nurse tuman nak nang kitoi padowek po pusat ay nang lamcak nang cipidun Bonta piniani alangli lamcak pakijoy hong si mandat alangli ciklo joni kali ningkan po non alangli EM aptam sa kijut po lasi ajat punon non BJP government pada Karbianglong Autonomous Council kacari labang so government kacari po antum ke poriborton sarkar pasalang tum tipuno Bonta dak Disama number 2 hawar ke poriborton kali development na tum aphil thelong lo ahem malu pusik ke dema thelong na tu lasi labang so hawar ke development pinian ta cuma dak long lela lasi nila tuman ke ning oil apa ni tuman ke labang ke jong si Karbianglong Autonomous Council atum pustamen abang so ahem nang cilanane mater prabjin man eng pupe putan dia nitum ke hem pakidoy pamtong ha aphan pustamen nitum Lumbajong Youth Team hinpen kachunuri dung kang tu lam thebala pulo labang so hawar phan prabjin pen development people jer ponamji lapente labang so ahem prabjin pen kang puji phan nitum hinpen kachunuri dung no labang so ahem itum dawai imu kacu enam je pan dang arang ada tum pen cini lo nan tum than latang tum than lo cini metar kris ini damsi puri setamol dawai imu kacu dang pandam akeng pandam nangji lasila puson development a government lo puri boton kopinya development puke anivang ta peace and development puke constituency ta phong ta social media lo maiki bidang thengam lo people si pinindak itu morong development nunda lakian ang itu
sorkar tu mate karbiang lo tu mas konsil tu nangkilang ke pangkre be apos apodo lapos ini tu labang so hem prap jinpen na ing tuwek nangi pusi ati ing tu people dek nangi pusi itu Lumbajong Youth Team hin pen ke karbiang lo tu mas konsil phak ese ke thepen lang tu han par jugai phasi pinin itu ladak alo adim tame nakko humuri bang lase nilu tu le thalo prap jinpen medical am in charge Khonsing Rongpi pusame nangli langi cak alam cak pen prap jinpen nangli lam cak tepa plan ge phansi itu puthot na tu phada kachuduri pada ponte itu puthot Lumbajong Youth Team pen kachuduri tu tukang tung mangala pulo karbiang lo tu mas konsil siam man ge thenai